Wid tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen, tikkelt-a nruḥ ɣer Norvège, akken i wen-nsaɣ tanumi anda yella uqbayli, taqbaylit, amaziɣ, tamaziɣt, ad tneqseḍ di yal tama n umaḍal. Tikkelt-a d Norvège. Norvège, tella yiwet akkenni n tmeṭṭut yessefraḥen mliḥ mliḥ, yessexdamen ayen i mu neqqar akkaki aẓeṭṭa n tmetti ilmend n teqbaylit. Truḥ d tilemẓit ar Norvège, Oslo, tamaneɣt n Norvège, maca ayen yessewhamen deg-s teṭṭef di teqbaylit, u daɣen truḥ, tuɣal akken i neqqar s tefransist une influenceuse. D acu akka ahat d ulaqrar iqbayliyen, tiqbayliyin d ama llan deg umaḍal, ad sxedmen neɣ ad sqedcen, ad smersen les outils-agi des réseaux sociaux neɣ d aẓeṭṭa n tmetti, wakken ad snernin di ccan n teqbaylit, ad yili wawal s teqbaylit ugar, d acu akka nxuṣ aṭas, aṭas, d acu akka yeǧǧan tanebgit-agi neɣ wass-agi ad d-twalim, Nadia Taweɣlist, nruḥ ad d-nawi ameslay yid-s, ad s-iniɣ i Nadia, azul fell-am a Nadia. Azul fell-ak, azul merra fell-awen. Nadia Taweɣlist truḥ d tilemẓit, ahat ad tesɛu 5, 6 iseggasen di tudert-is, mi truḥ, wwin-tt imawlan-is ɣer Norvège. I tinna ar tura tuɣal d tameṭṭut s warraw-is, tessekcem-ines aṭas n lecɣalat, daɣen ur tettu ara taqbaylit-is. Ad s-iniɣ i Nadia, i wakken ad kem-issinen, wigad akka ɣ-d-ittwalin, ḥku-yaɣ-d akka fell-am, a Nadia, seg wasmi tluleḍ deg At Weɣlis, di Cmini, alamma ma akka telliḍ akka di Norvège. Mselxir akked fell-awen. Voilà, oui, amek i d-yenna akka Monsieur Rachid. Ruḥeɣ imi sɛiɣ 6 snin deg leɛmer-iw, d tabesṭuḥt, din i ɣriɣ le primaire, din i ɣriɣ deg l'université daɣen, dayi, deg l'université daɣen i ɣriɣ deg la Norvège. Samḥem-iyi kan cṭuḥ, parce que taqbaylit, Ala, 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 thedreḍ mliḥ taqbaylit, a Nadia. Kemmel kan akka, telhiḍ mliḥ. Ah, merci, ṣaḥit. Lmuhim, ay tfehmem, lmuhim ad ken-id-fehmeɣ, c'est ça. Sɛiɣ sin d dderya. Tek tura sɛan 23 u 22 n sna deg leɛmur-nsen. C'est des joueurs professionnels, professional football players, professionnels, oui, c'est des joueurs professionnels, akka qqaren? Akka, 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 akka. C'est des joueurs professionnels de foot. Voilà. D'accord. Donc, acḥal di leɛmer imi truḥeḍ ɣer Norvège, i d-tenniḍ? Ruḥeɣ imi sɛiɣ 6 snin deg leɛmer-iw. Snin. Uqbel, Nadia, uqbel ad nkemmel yid-m tadiwennit, ad nruḥ ad nwali adruy seg wayen i txeddmeḍ, bac akken i kem-issinen. Ad nruḥ ad nẓer la page, asebter, la page YouTube-inem, ad nwali acu i txeddmeḍ, un peu de tout, ad nuɣal ɣur-m, ina. Ok. Walit-tt-id acu i txeddem akka Nadia, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen yid-s. Azul merra fell-awen, j'espère que vous allez bien. Ɛeslama-nwen ar vlog ajdid. Azul akkit fell-awen, j'espère que vous allez bien. Aseggas ameggaz, yennayer ameggaz i Leqbayel Imaziɣen. Akken ma llan, ncallah aseggas-agi ad ken-id-yaf bxir u ɛla xir. Så veldig mye for at jeg skal ta det som et problem. Han kan bare titte litt den andre veien, og da bare kommer røyk ut av øra, liksom. Er det vanskelig å komme overens med Nadia? Jeg er ikke så veldig krangel. Hei, Camilla! As-tiniḍ 10 snin ur tt-ẓriɣ ara. Taqcict-agi tameqqrant qqaren-as Camilla. Voilà. Tessen cṭuḥ taqbaylit, neɣ xaṭi? Ḥay. I teqcict-agi tatiṭuḥt-agi, amek m-qqaren kemmini? Almas. Almas, bien sûr. Diamant d agla-nneɣ. Diamant d agla-nneɣ, neɣ xaṭi? Oui, tessnemt, teẓramt déjà. D gma ameqqran. Ndisidi-d ad nfiti aseggas-ayi n Leqbayel yumayen uqbel, bac ad wen-d-ffeɣ la vidéo-ayi ma qbel n yimensi n yennayer. noir, aberkan, d Yanis Maxitas, bu tricot-nni gris, d Yuba Massinissa. Ata twalaḍ-tt-id. Tura, a Nadia, kemmini, mi truḥeḍ kiki, baba-m yella yakan di Oslo, dɣa yewwi-d yemma-m, yewwi-d tawacult-is si Cmini ɣer dinna, neɣ akka? Oui. Acu useggas i d-tusiḍ ar Norvège? Ruḥeɣ-d deg 1984 i d-ruḥeɣ ar la Norvège. Voilà. D acu i kem-yeǧǧan akka teṭṭfeḍ di teqbaylit-im, axaṭer mačči aṭas, axaṭer ad twaliḍ daki ama di Montréal, neɣ di Paris, neɣ imawlan ma ttawin arraw-nsen, ttuɣalen akka tettun tutlayt n tyemmat-nsen, kemmini mačči d annect-agi. Baba, voilà, baba yuɛer mliḥ. Yeqqar-aɣ-d alukan ad d-sleɣ awal n tnurvijit deg uxxam terwi lḥala. Et c'est pour ça i nettforsi ciṭuḥ bac ad nissin akka taqbaylit akka. Umad dɣa nettu-tt cwiya, mi ruḥeɣ 16 n sna deg leɛmer-iw ar tmurt, ɛaceɣ dinna aseggas. Et pratiquiɣ taqbaylit mliḥ mliḥ. C'est pour ça i ṭṭfeɣ akka s teqbaylit. Et ana ttruḥuɣ meḥsub, mačči mkul aseggas, mais ttruḥuɣ souvent ar tmurt. Nekk, ma tgam tamawt, wid tid i d-yettwalin TQ5, At Weɣlis aki ssewhamen, yeɛni, mačči d tamezwarut i d-ufiɣ. Anda ma llan, anda ma ddan, kkreɣ-d di Lezzayer, sɛiɣ lǧiran-iw d aṭas n Yiweɣlisen, ama di Alger, ama di Paris, ama di Montréal, ama di Marikan, anda ma ddan, ddan, wwin taqbaylit-nsen, waki, c'est un mérite, yeɛni, ṣṣḥab At Weɣlis, nniɣ ayyuz, tanemmirt, tewwim taqbaylit anda ma teddam. Waki d amedya, twalam-d kiki baba-s d yemma-s n Nadia, fkan-d amedya di Oslo, ur tettu ara Nadia taqbaylit-is. Tura, a Nadia, d acu txeddmeḍ di taddart-im? C'est quoi, d acu txeddmeḍ? D acu xeddmeɣ deg lḥayat-iw? Voilà, xeddmeɣ as a senior associate deg yiwet n ccarika n Legniz, qqaren-as Grant Thornton. Voilà, xeddmeɣ 50% dinna et 50% xeddmeɣ deg réseaux sociaux. Voilà. D'accord, très bien. Tura, Nadia, kemmini mi nwala la page YouTube-inem, akkaki tessekneḍ-d akkaki les différents aspects n tmeddurt i yellan de la vie i yellan di Norvège. Tettruḥuḍ si tkuzint ar sport, i wacu txeddmeḍ annect-agi? Voilà, nekkini d tameṭṭut. Ttḥibbiɣ ad partagiɣ la vie n daglaw. Xeddmeɣ-d les vlogs différents parce que ttḥibbiɣ ad d-sekneɣ the different aspects of my life. Ok. Voilà, and what I'm doing here in Norway, and I also want to show the life here in Norway, how we live it, and how the Norwegian are as well. And voilà, I am vlogging. Vlog, it means that you have to show many aspects of yourself. Yeah. Ok, ok. So I don't have any education vlogs or something like that. It's just my life. Maca tettaraḍ ad thedreḍ s teqbaylit ugar, neɣ akka, tesseknaḍ-d lecɣal-im s teqbaylit, acu akka i yessefraḥen, Nadia. Oui, oui. Nadia. Hedreɣ s teqbaylit, hedreɣ s teqbaylit parce que daɣen bɣiɣ daɣen ad ḥefḍeɣ kter taqbaylit daɣen. C'est déjà la chaîne n YouTube i d-tessekneḍ akka, i tesɛa 6 cchur deg leɛmer-is. Et aṭas medden i d-iketben, sɣarayen-iyi, skanayen-iyi-d akkit amek ara d-iniɣ, ça me fait plaisir. Ḥefḍeɣ akken daɣen. C'est le but-iw daɣen. Ayyuz, ayyuz, Ayen yugaren annect-agi, c'est que tettruẓuḍ asalu, tekkseḍ le complexe, belli nezmer ad nehder s teqbaylit anda ma nella deg umaḍal. On essaye aussi ad nettaɣ kan, ad neṭṭef les outils-agi technologiques modernes, les réseaux sociaux, wakken ad nselḥu taqbaylit ɣer zdat. Nadia, ussan-agi txedmeḍ yiwet vidéo, ṭuqqet umeslay fell-as, d akken yiwen seg warraw-im qal ad ilɛeb ar JS, ad yurar ar JSK, ur d-yelli ara wannect-agi. Wi kan, awi-d kan ad t-tesseɣneḍ kan akka s lemɣawla kan. Fiḥel ma nɛeṭṭel, axaṭer mačči d wagi i d iswi. C'est pas le but de l'émission. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Well, voilà, deg 2021, mars 2021, luɛan-as-d Yanis bac ad yurar deg la JSK. Et ad nexdem akkit les process-nni, teṭṭalayem wid i iferrǧen la vidéo-nni. Et à la fin, teṭṭalayeḍ amek tamurt-nneɣ, la direction-nni taqdimt n la JSK, tura ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ tura ma d lɛali-ten neɣ diri-ten, je sais pas, parce que nekkini, amek i jerrbeɣ l'expérience n Daglawd yid-sen, c'était pas bon i nekki neɣ i ujewwer Yanis. Et après ça, teṭṭalayeḍ les joueurs, les clubs n dayen la Norvège beddlen abrid, et ǧǧan-t akkenni i weḥd-s, mebla le club. JSK daɣenni teṭṭalayeḍ texdeɛ-aɣ à la dernière minute, et c'est mal au cœur, mais voilà, tura deg la direction ay tajdiṭ akka tura, sɛiɣ le dialogue yid-sen, mais mazal ur d-iban walu. Ad walim tura mmi-s Yanis, mmi-s n Nadia, yelɛeb di Norvège, walit-t-id. Tura, tettruḥuḍ ar tmurt, a Nadia, sya ɣer da, tettruḥuḍ ar tmurt? Ttruḥuɣ ɣer tmurt, ttruḥuɣ ɣer tmurt, aseggas ad ruḥeɣ, aseggas nniḍen xaṭi, aseggas ad ruḥeɣ, aseggas xaṭi. Nettruḥ, yeɛni, souvent amek i nezmer, mais ṭalayeḍ lweqt. I baba-m, amek i d-iruḥ, waqila baba-m iruḥ zik ar Norvège, ar Oslo. Acu i t-id-iwwin ar Norvège, baba-m, a Nadia? Ala, baba yeffeɣ-d deg tmurt, imi yesɛa 17 n sna deg leɛmer-is, d abesṭuḥ, iruḥ ar Lispan, iqqim dinna aseggas. Acu useggas? Acu useggas i iruḥ baba-m ar Lispan, la première fois, quand il avait 17 ans? Waqila 17, 18. Mais acu, en quelle année? Which year? I don't know. I have to go back in, ẓriɣ ara, ɛam 53, I don't know. Wallah, I don't know. Ok, d'accord. Ok. Yeah, I don't know which year he went to Spain, but I just know how many years he stayed in which country. Ok, let's go. Ḥku-d. Donc, baba-m, asmi yesɛa, deg useggas n 50, yesɛa 17 iseggasen, iruḥ, yeffeɣ tamurt, iruḥ ar Lispan di tazwara. Après, si Lispan, acḥal yeqqim, mi iruḥ ar Norvège? Oui. Lispan yeqqim aseggas, u iqeddem ar Fransa, yeqqim dinna 5 snin. Muqel, si Lispan yeqqim aseggas, après iruḥ ar Fransa, yeqqim 5 iseggasen, ur s-yeɛǧib ara lḥal, si Fransa yuɣal iruḥ ar Norvège. Oui, ur s-yeɛǧib ara lḥal deg Fransa, parce que ṭalay di lgirra-nni et tout. Et u iqeddem ar Lalman, yeqqim dinna 7 snin. Deg Lalman, yeɛǧeb-as lḥal mliḥ, yesɛa lxedma, ixeddem bien. Mais teffeɣ-d la loi deg Lalman, deg lweqt-nni, nnan-d belli étrangers merra ilaq ad ffɣen tamurt-nni. Et neɣ win i yebɣan ad iqqimen deg tmurt, ilaq arma yezweǧ d yiwet Lalmanit. Baba deg lweqt-nni yezweǧ, yenna-yas non. La loi-nni teffeɣ-d ass-ayi, azekka-nni iruḥ-d ar Norvège. Voilà. Acu useggas i iruḥ ar Norvège? Acu useggas? Iruḥ deg 1968. 68. 1968. Après, puis yemma-m. Yemma-m tella yid-s, neɣ iruḥ ɣer tmurt, ɣer At Weɣlis? Xaṭi, xaṭi, yemma, nekkni akk i ur nedda ara, nekkni, arraw-is akk i ur ddan ara, tameṭṭut-is ur tedda ara, la première fois i iruḥ ar Norvège, non. Nekkni nusa-d deg le début lɛam 80. Ok. Voilà. Yeqqim daya acḥal n ssna weḥd-s. 84 i ken-yewwi après, yewwi yemma-m kemmini, akka. Voilà. Après kemmini, teqqimeḍ, acḥal n watmaten i tesɛiḍ, a Nadia? Acḥal? Sɛiɣ gma, deg la Norvège daɣen i yezdeɣ, d abesṭuḥ, yugar-iyi s ɛamayen. U sɛiɣ tlata yessetma nniḍnin, yiwet tezdeɣ deg la Hollande, tezweǧ, snat zedɣent deg tmurt. Acḥal, muqel, di Norvège, tekfiḍ leqraya-m, teɣriḍ, txedmeḍ un diplôme? Oui, oui. Deg lycée n Daglaw, nekk imi i d-sɛiɣ arraw-iw. Akka, imi ɣer akken deg lycée i t-id-sɛiɣ. Et ruǧaɣ azal n 7 snin, akka à peu près, mi d-fukeɣ lycée, 7 snin, 8 snin, et xedmeɣ le bachelor n Daglaw, Business and Administration, deg Oslo. Donc, tewwi-d la licence, Nadia, mi texdem lycée, tesɛa-d arraw-is, dɣa truḥ tkemmel tesdawit, l'université di Oslo, texdem-d ayen iwumi neqqar bachelor neɣ une licence deg wayen icudden ar tnedbelt, l'administration. Tura, a Nadia, nruḥ ad nesteɛfu s yiwet vidéo-inem, anda tesfuglem Yennayer di Oslo, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Mreḥba s yis-wen, a la chaîne n Daglaw u a le vlog-ayi n wass-ayi. Ass-ayi ad xedmeɣ imensi, ttṛaǧuɣ yemma, ttṛaǧuɣ tamdakelt-iw d warraw-is, arraw-iw daɣen-nni ad ččen did-neɣ ass-ayi. Ma yella d gma d tmeṭṭut-is d warraw-is ur d-ttruḥun ara parce que sɛan corona, atak labas bihum, lḥemdulillah. Ula ḥedd Leqbayel aṭas dayi deg la Norvège, ça fait que les occasions-ayini ɛzizit mliḥ fell-aneɣ. Tebɛem-iyi-d, ferǧem le vlog ḥama ifuk. Iyyamt, iyyamt, iyyamt ad twalim Nadia norvégienne amek i d-tessewway seksu d ubiṣar. Mačči tout le temps i d-ssewwayeɣ lmakla n tmurt, mais de temps en temps akka ssewwayeɣ-d. Ḥeṣleɣ mliḥ parce que ayen i yettḥibbi wa, wayi ikreh-it. Sseṣɛben-iyi lecɣal, mais bon, d'accord, c'est la vie. Atan ifuk ubiṣar-nni. Voilà. Xedmeɣ daɣen tameqfult d ifelfel, ṭumaṭic. Sewweɣ aɣrum, arrac ttḥibbin aɣrum, ttmexlin fell-as. Mais ur sen-t-id-ssewwayeɣ ara toujours akka bac ad yiɛziz. Ad yessemlil ulawen. S wulawen ad ten-nmager, aẓar d asawen ad ten-nerfed. Taswiɛt-agi ɣas tewɛer, ur nɣelli mazal nbedd. Seksu bu sebɛa isufar, nexdem-it am leɛwayed, am ass ad d-yuɣal wurar, yal aseggas ad s-nɛiwed. Yalla halala, ansuf yes-k a yennayer. Yalla halala, d tameɣra. Voilà, atan d acu d-prépariɣ akk i wass-ayi, tameqfult, aɣrum, ifelfel, ṭumaṭic, seksu d uyaziḍ, ifelfel aqerḥan, d ubiṣar. Bien sûr, ad nsedda-yas daɣen i tmeqfult-nni. Ass-a aseggas yebda, Tamazɣa merra tefreḥ. Ad t-nebdu s tmeɣra, s ccnawi ad t-ncebbeḥ. Lqerḥ, yalla halala, ansuf yes-k a yennayer. Yalla halala, d tameɣra imaziɣen. Yalla halala. Yalla halala, ansuf yes-k a yennayer. Yalla halala, d tameɣra imaziɣen. Yalla halala, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeṣṣer. Jeg sier FA, så ringer du meg. Det betyr at hun står sånn. Og så hører hun FA, så trykker hun. Det er helt sant, det er akkurat sånn hun gjør. Jeg fikk Yennayer nectaq ad yessemlil ulawen. Ad tefreḥ tarwa n Cicnaq s tlelli ara tmegren. Nettɛenni-k ay axellaq, d aseggas aɣ-irefden, iṭij deg-s ad yecreq, ad aɣ-yesdukkel iɣallen. Yalla halala imaziɣen, yalla halala, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeṣṣer. Yalla halala, ad tekfu ccedda dayen. Twalam-d tavidyut-agi n yennayer. Tura, aseqsi kan akka, a Nadia. Tettmeslayeḍ tanglizit akked tnorvijit, ha? C'est ça? Oui. Amek i tga tnorvijit? Tcuba ɣer teqbaylit, ɣer teglizit neɣ ala? Tcuba ɣer teqbaylit. Non, non. Tzemreḍ ad thedreḍ ciṭṭaḥ, ad nsel i tnorvijit, amek i tella, amek i tga? Hḍeṛ-d kan ciṭṭaḥ. Voilà, tanorvijit texleḍ gar tegnizit d tlalmanit. Nfehhem cwiya kan tlalmanit, tagnizit, it's the second language in Norway. So, voilà, d acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Tzemreḍ ad thedreḍ ciṭṭaḥ s tnorvijit, akken ad nwali amek i tga. Ok, d'accord. Hei, alle sammen. Jeg håper dere har det veldig bra. I dag så blir jeg intervjua av en journalist som kommer fra radiokanal i Canada. Og Ja, og her sitter jeg sammen med han og snakker. Jeg håper han, og håper dere forstår. D acu i d-tenniḍ a Nadia, d acu i d-tenniḍ yak? Sfehmeɣ-d kan d acu i nxeddem akka tura, menhu i d-invitiyen, ɣef wacu nhedder, et tout. Aya. Tanemmirt. Nadia, zeffir temzikent, tenniḍ-iyi-d teqqal txeddmeḍ ɣer imni neɣ le Parlement norvégien. Ḥku-yaɣ-d ɣef annect-agi. Oui, xedmeɣ deg le Parlement n la Norvège, xedmeɣ dinna ɛamayen, voilà, xedmeɣ deg HR, xedmeɣ deg la finance. Nekk i yeṭṭfen responsabilité bac ad ttxelliṣeɣ ixeddamen-nni dinna, ur ẓriɣ ara amek isem-nsen s trumit. Voilà. Et voilà, xedmeɣ deg administration dinna, administration. Et umbeɛd-ik, voilà, le contrat-nni n dinna, le Parlement, d ayenni, ẓriɣ amek, yeah, it's a little bit complicated, but I don't want to go in the details. Okay. Voilà, tfuk le contrat, voilà, tfuk le contrat, ruḥeɣ ɣer Grant Thornton. It's English big global company. Yeah, from England. And but here in Norway, it's like we are only 60 employers. Oh. So it's not that big here in Norway, but globally it's big enough. D ccarika n comptabilité. Mais nekki mačči d comptabilité xedmeɣ, nekk xedmeɣ deg HR, deg la finance. Les ressources humaines, les ressources humaines. Ok. Yeah. D'accord. Donc, ihi, Nadia, après texdem ɣer le Parlement n Norvège, après texdem ɣer tkebbanit-agi icudden ɣer la comptabilité, maca Nadia, kemmini txedmeḍ deg wayen i neqqar coach mental, hein. Donc, d acu-t, Samina, d acu-t coach mental? Coach mental, voilà, c'est, yeah, I want to explain you in English because taqbaylit, it's a little bit complicated. Yeah, no, do it in English. The mental coach, I'm very interested in the psychic of a person. And I'm also a mother who have kids that want to be the best players in the world. And that's why I took the mental coach course. And now I'm certificated mental coach, so I can work with other people who has ambitions. And yeah, it's about turning the negative thoughts into the positive thoughts. Yeah. Okay. Yeah, that's the secrets of a mental coach. Nadia, tanemmirt imi tesɛiḍ mental coach-agi. Donc, tura aseqsi nniḍen. Walaɣ d akken tettekkaḍ di yiwet akkenni n tedwilt n tilivizyu, isem-is Survivor, di Norvège, a wi yufan ad teḥkuḍ fell-as. D acu-tt? Yeah. Survivor-ayi, nekkni deg la Norvège neqqar-as Robinson Expedition. Voilà, d yiwet la mission n la Norvège. Anda ara teddmeḍ 20, 23 medden ur myussanen ara. Ad tawiḍ ar yiwen l'île, ad teǧǧeḍ dinna, ad ɛicen, ad zemren ad ɛicen i weḥd-nsen, mebla lemɛawna, nutni ad d-yafen lmakla, nutni ara yeẓren amek ara gnen, anda ara zedɣen, voilà. Imir-nni, deg la mission-nni n la télé, ad yetteffeɣ yiwen yiwen. Umbeɛd dik, à la fin, ad d-yeggri yiwen i irebḥen deg-sen. Voilà. Nekkini, deg la mission-nni, nella deg 23 dinna, nekki zgiɣ tis setta. Voilà. Wow, ayyuz, ayyuz. Akka i tettwalim akka l'émission-agi, Survivor, i d-ɛeddan di tilivizyu n Norvège, tezga-d tis setta, 26 yid-sen, llant d yiwen n wurar, akkiki, ad ruḥen ad ten-awin ar yiwet n tegzirt, akkenni, une île, anda ad ɛacen weḥd-sen, ad muqlen amek ara selken iman-nsen, ama s wučči, s tguni, à la fin ad muqlen win i d-yeddren d aneggaru, d netta ara irebḥen urar-agi. Stopp! Se opp og åpne øynene. Puste og åpne øynene. Sånn, ja. Ja, bra, Nadia. Kom igjen. Det er bra. Kom igjen. Så puster du rolig. Kom igjen, sånn, ja. Bra. Kom igjen, nå har du henne. Bra, Nadia. Rolig. Ja, rolig. kan alt avgjøres. For de er jo tre mektige gutter som er igjen, og jeg har faktisk ikke noe å si, jeg, altså. Tanemmirt-im a Nadia. Voilà. Tanemmirt-im. Nadia, c'est un portrait i bɣiɣ ad xedmeɣ kan fell-am. Wi yufan tura ad d-tiniḍ lḥaǧa i tebɣiḍ ad d-ternuḍ sɣur-m, ur kem-id-steqsaɣ ara fell-as, uqbel ad nekfu tadiwennit-agi neɣ l'interview. D acu ad k-d-iniɣ, so I don't know if I can speak in, if I can mix a little bit between Kabyle and You can do so. Yeah. You can mix between Kabyle and English. I have goals in my life. Actually, I reached many goals in my life already, but I just want to make them a little bit bigger and more solid, right? Okay. And yeah, I know that the social media, it has a lot of power. And that's why I just want to see if I can do something there, but it looks very good as far. So, ccɛeb n dagla-nneɣ, wallah, ara xemmi surprise d tameqqrant mliḥ mliḥ. Ḥaca i d-lliɣ la chaîne n YouTube n dagla, u sɛiɣ la page n Facebook. Tinna azal n ssmana u nneṣ waqila i ttkumaṣiɣ akka xeddmeɣ-tt akka sérieusement. Et teṭṭalayeḍ, waqila medden ttintirisin akka f le profil n dagla-w, parce que ruḥeɣ imi meẓẓiyeɣ, et ṭṭfeɣ, amek i d-tenniḍ akkenni s teqbaylit, skanayeɣ-d les traditions n dagla-nneɣ n tmurt, skanayeɣ-d dayi amek i tent-ttfiti deg la Norvège. Et en plus, Norvège mačči d Fransa, Fransa teqreb, mais Norvège tebɛed mliḥ. Voilà, f annect-nni medden waqila intéressés f le profil am nekkini. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt-im, tajmilt-inem meqqret aṭas, aṭas. Waki d abruy kan, neɣ d tadiwennit kan wezzilen i d-newwi akked Nadia Mariel, yelli-s n Cmini, yettidiren di Oslo di Norvège. Bac ad tt-tissinem, u akken ad s-nini tanemmirt, u s-nini akk tanemmirt i Iqbayliyen yessexdamen aẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux, akken ad selḥun taqbaylit. Aki la, bɣiɣ ad t-id-iniɣ, Iqbayliyen ssexdamet les réseaux sociaux i wayen yelhan, wakken ad telḥu teqbaylit, wakken xerṣum ad nhedder s teqbaylit. Tura taggara-agi, greɣ tamawt aṭas n tlawin tiqbayliyin i ifehmen annect-agi, ama d tigad iqeddmen, iqeddcen deg unnar-agi n tkuzint akken Fahima, tigad i d-ittawin isental isya, isya u sya, ama ɣef ddin, ama ɣef tsertit, ama ɣef la science. D acu-agi yessefraḥen aṭas, aṭas, acu-agi yeǧǧen taqbaylit-nneɣ ad tennerni ugar f wayen i tella. Akka kan nusa ɣer taggara n temlilit-agi i d-yessemlalen akked Nadia Mariel, i yettidiren di Oslo, di Norvège. Sya nemlil d udmawen nniḍen, d Iqbayliyen, d Tiqbayliyin, Imaziɣen, d Imaziɣen, di yal asentel n ddunit, n tmeddurt, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.